Liwat. Start na. Hi! Kamusta ka mo? Baka namin lang kaninyo ba? Nag-reunion ka mo kami waay. Mahal ti ticket. Ano may mota? Enjoy lang kamo dyan. Tapos, ang picture lang naman, nag-t-shirt. Si Nene, si Poy, si Nonoy. Miss na miss ko man kamo, pero tanong may mota. Okay lang. Enjoy. Diya ka naman talaga maramig-ramig na tigamay. Kaya okay lang kami. Happy New Year and Merry Christmas and enjoy lang. Happy New Year, Union guys. And then enjoy. See you soon. Gani man. Aten lang mo sa kasal. Ikaw nini. Hello sa tanan, happy reunion. Aten lang mo sa kasal. Sino mauna? Welcome naman. Sino dan? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kiss me with you. Oh, hello. Happy Grand Family Reunion sa pamilya naton. Kaya ilang isa ako ng mga lula, lulo, sa mga katiwaan ko, ang mga tiyaan. Ay nanda sa inyo, sa akong nga amay, kag iloy, sa akong nasawa, kag tatlo kabataan nga na subong. Salamat gid sa inyo, kaya amo dira. Nang abo lang ta magita pero ang koneksyon sa atong pamilya wala nila dula. This family reunion remind us that family is everything. Tandaan nyo na. Enjoy lang kamo dira. Keep safe and God bless and all the best. Ciao. On behalf of our family and the first ever grand reunion of Ambidoy and Amlosil Clan, we wish everyone a happy and blessed day. We are not there in person, but we are there with you in spirit. Have fun and enjoy the family bonding! Yay! Mayong adlaw. Happy reunion. Kapamilya, kapuso. Una, kumusta ko si husband ko, si June. Kag duha ko kabata, si Lance kag si Ashley. Kag si nanay, Miming. Kag follows the rest. Kay karak-karak, do hindi ko man ma-mention kitanan, kag basi ko ni-mention ko pala kag may malipatan ako. So, per request ni Inday Ruby, kung na ma-video balahaw, at least makita niyo man tsura ko, no? Amo ako ko dyan. Amo dyan ako. Wish ko lang sa tanan nga mag-enjoy. Baw, galangat man daad ang kalag ko eh. Pero tianhen mo kay bugas-bugas na pa. Pero sa sunod nga reunion, daad maka-attend man ako. Hoping so, ano? Okay. So, God bless you all. Bye-bye. From Hong Kong with love. I'm Merlin. Bye. Hello. Hello. Hi. Basta, maayo lang pag-reunion na. Sorry we couldn't come because we are too busy, but I hope you guys have a blessed day. Maayo lang nga pag-reunion na. Okay. Sinsya lang, hindi ko makakot. Makabot. Okay, bye-bye. Bye-bye. Kamusta lang sa tanan? Kamusta Yeah. lang sa tanan? Okay.